Los poderosísimos Strokes. ¿Qué no se ha dicho ya de ellos? Fueron los salvadores del rock en los 2000, la banda insignia de Nueva York y los líderes del movimiento revival que aún hoy sigue presente. A veces de hecho llegan a ser más mito que banda, con un montón de artistas citando su influencia. Y aunque su legado estaba dando tumbos hasta que en 2020 se reinventaron por completo, el quinteto de Nueva York nunca perdió esa chispa que los puso en el mapa en primer lugar. Porque sí, The New Abnormal es un discazo y un rayo de esperanza para los fans del rock en general. Pero 19 años antes, los Strokes ya estaban dándole al mundo de qué hablar. Y es que si bien nos han regalado trabajos memorables a lo largo de su carrera, el álbum más influyente de la banda sigue siendo su debut. Is This It es todo un viaje a través del tiempo hacia la ciudad que vio renacer la escena alternativa, un respiro de aire fresco que incluso hoy en día se siente como nuevo, y a un nivel más fundamental, un disco muy accesible que cualquiera puede disfrutar. Pero eso solo cuando hablamos de la música. Las canciones en Is This It, aunque sónicamente optimistas, resultan bastante salvajes si no conoces el trasfondo de la Nueva York en la que crecieron los Strokes. Quizá por ello, echando un vistazo más detallado, nos encontramos con letras que cargan una enorme frustración y nos hacen preguntarnos qué detalles habremos pasado por alto por no haber puesto más atención. Es por ello que, echando mano de mi conocimiento sobre la Nueva York de aquellos tiempos y considerando el contexto de los Strokes como banda, te llevaré paso a paso por Is This It para descifrar la historia que por años Julia nos ha ocultado a simple vista. Bienvenido al lado alternativo. Yo soy Tony Whitburn y estamos a punto de emprender un viaje en el tiempo hacia la Gran Manzana, donde las cosas no son tan idílicas como las películas nos han hecho creer. Esta es la vida en Nueva York según los Strokes, y como una banda que se caracteriza por su cruda sinceridad, no pierden el tiempo para abrir con una canción que nos deja preguntándonos lo mismo que su título. Is This It comienza con un clip en reversa, y según el mismo Julian, esto es para evocar la idea de una banda del pasado que viajó al futuro para crear su disco. Pero más que ello, para mí se siente como un borrón y cuenta nueva, como si ese sonido analógico finalmente quedara atrás. Y es que a diferencia de las bandas en las que se inspiraron los Strokes, ellos nos hablan de algo más que pasarlo bien y hacer ruido. Las historias que encontramos a lo largo del disco siempre tienen dos elementos en común: ser joven y vivir en Nueva York, razón por la cual Is This It pisa tan fuerte como la primera canción del álbum. A través de ella, Julia nos habla de sus ligues de una noche y nos muestra la apatía de la juventud cuando todo aquello que les prometieron no se volvió realidad. Por ello, esta canción nos lanza constantemente la gran pregunta: ¿esto es todo? Demostrando que incluso al vivir las típicas cosas que uno esperaría en su juventud, nada puede ocultar el hecho de que nunca estaremos satisfechos del todo. En The Modern Age ahondamos un poco más en la idea de la apatía generacional. Líneas como nos dejan ver esta tendencia de la juventud de Nueva York para pasar de la diversión al aburrimiento en un abrir y cerrar de ojos. Esto se debió en parte a la falta de dirección que la ciudad experimentaba en aquellos tiempos. La situación política y social de Nueva York no daba para más. Las drogas eran el escape número uno, y Julia nos lo muestra a detalle en la siguiente canción. Soma es muy interesante y hace referencia a la novela Un Mundo Feliz de Aldous Huxley. En ella, la soma es una droga que se utiliza para mantener a la población bajo control y en un perpetuo estado de felicidad a base de ignorancia. Por supuesto que esta felicidad es artificial, pero también es adictiva, y Julian lo sabía tan bien que nos lo deja ver en las primeras líneas. En esencia, esta canción nos está diciendo que la aburrida juventud consumirá lo que sea para evadir la realidad, ya sea en forma de drogas o pasatiempos vacíos. Barely Legal es la canción más obvia del disco y otro golpe de realidad cuando se trata de lo que sucedía en Nueva York en aquellos tiempos. En ella, Julia nos habla de un ligue que apenas alcanza la edad del consentimiento, pero por nefasto que suene hoy en día, esta era la realidad de la escena en la que surgieron los Strokes. No era raro ver a personas que recién alcanzaban los 18 o que ni siquiera los habían cumplido en las tocadas de bandas alternativas, ligando con los miembros de esas bandas o entre ellos mismos. Y si viviste tu adolescencia en los 2000, sabes perfectamente de lo que hablo. Aunque bueno, debemos reconocer que a diferencia de los rockstars que inspiraron a los Strokes, Julian tuvo la decencia de esperar a que la chica fuera legal.
Someday es quizá la canción más melancólica del disco, y yo la veo como lo que Julian piensa la mañana siguiente después de los eventos de Barely Legal. Esta canción es la historia de alguien que añora su juventud y que ahora se siente atrapado en la rutina de un trabajo y las relaciones por inercia. Lo curioso es que para el momento en que Julian la escribió, no podía tener más de 22. Si tú ya pasaste esa edad, quiero que recuerdes lo que te preocupaba en aquel entonces. Probablemente acabar la carrera y dejar la casa de tus padres. Pero este no es el caso para Julian a partir de este punto. Aquí tenemos la imagen de alguien que fue forzado a vivir demasiado rápido, como según nos cuenta Nick Valenci. Cuando creces en Nueva York, ves y haces cosas demasiado pronto. A los 13 ya era un neoyorquino hastiado, con un café en la mano y un cigarro en la otra. Solo tienes 13, pero te comportas como si tuvieras 20. Porque la Nueva York en la que crecieron los Strokes era un sitio salvaje que te obligaba a perder tu inocencia para sobrevivir. Y en la sexta canción, esta tendencia continúa. Alone Together nos muestra un personaje resignado y consumido por la ciudad, quien se siente igual de aislado estando solo que en compañía. De allí el título, Alone Together, da igual. También podemos ver cómo este personaje que alguna vez fue un alma con espíritu, sucumbió ante las ideas capitalistas de la ciudad, y esto se hace notar en líneas como y este estado de vivir en automático sin duda se abre paso hasta infectar su vida personal y sus relaciones, como veremos a continuación. En Last Night, la canción más popular y bailable del disco, Julian nos plantea un escenario donde nuestro personaje va a visitar a su novia bajo la promesa de que se acostarán esa noche, pero al llegar, él se da cuenta de que la relación no tiene sentido. No obstante, la manera en que llega a esta conclusión es bastante existencialista. Por ello cabe hacerse la pregunta, ¿qué sucedió la noche anterior para que decidieran tirarlo todo? La respuesta se encuentra en el coro. Fuera del contexto del álbum, esto se puede interpretar como que nadie jamás comprenderá del todo cómo funcionan las relaciones. Pero dentro del álbum, Julian nos está diciendo que la ciudad finalmente lo rompió. La pérdida de la inocencia, el conformismo de la población y hasta los cambios políticos son eventos que tenían a Nueva York en la incertidumbre. Y Last Night es el momento en que la ciudad finalmente le pasa factura a ambos personajes. Ella diciéndole a él que se siente decaída todo el tiempo y sin ganas de nada, y él afirmando que no le importa porque tiene sus propias preocupaciones. Una visión poco saludable, pero ciertamente realista, de lo que es mantener una relación en una ciudad que te consume. Y aunque esto no es más que una impresión mía, siempre me ha parecido que la novia de Julian en Last Night es la misma chica de Barely Legal, con quien inició una relación por inercia, y por ello en Alone Together, Julian se muestra tan indiferente. Pero bueno, solo es una suposición. Hard to Explain es un punto y aparte en esta historia, porque se trata de un pequeño relato sobre lo que es tener una banda en Nueva York. Aquí, Julian nos presenta un cazatalentos que puso el ojo en los Strokes y ahora trata de ficharlos. Esto lo podemos ver en líneas como pero más adelante, también nos damos cuenta de que el cazatalentos es un sujeto mayor que solo está haciendo su trabajo y a quien tampoco le importa tanto la banda. Julian se da cuenta de esto, pero como el joven indeciso que es, no se atreve a rechazarlo y por ello el coro tiene tantas afirmaciones contradictorias que resultan difíciles de explicar. Pero al final, esa chispa de juventud gana y los Strokes siguen haciendo las cosas a su manera. Removida de la versión estadounidense después del 9/11 para no generar polémica, New York City Cops es la canción más turbia del disco. El tema comienza con unas palabras que podrían interpretarse como Julian recordando las reglas de la calle y visitando a una de sus amigas clandestinamente, pero alguien lo ve y llama a la policía pensando que es un ladrón. Mientras tanto, su amiga lo encierra en el baño cuando la policía le pregunta cuál es el alboroto y Julian se escapa por la ventana. Pero luego tenemos la imagen de que estos dos están involucrados en algo ilegal que nunca se especifica, aunque parece bastante serio. Y esto me lleva a creer que en realidad no es Julian el protagonista de la canción, sino dos jóvenes criminales que se la pasan huyendo de la policía.
Sea cual sea el caso, la idea es la misma. Los oficiales de Nueva York son bastante inútiles cuando se trata de atrapar a los malos. Y los de acá también. Trying Your Luck es quizá la canción más ignorada del disco, pero al menos para mí, su mensaje es uno al que vale la pena ponerle atención. Es de hecho un recordatorio muy real de lo que es transitar por una ciudad como Nueva York, y es que en medio del caos de tal metrópolis, todo es cuestión de suerte. No sabes si al cruzar una avenida tendrás un accidente, si te toparás con alguien armado, o si encontrarás al amor de tu vida. Pero tienes que correr el riesgo, no hay otra manera de vivir en Nueva York. Y ese es el mensaje, cada día es una apuesta en el que debes probar tu suerte. Por último, Take It or Leave It cierra el disco como un sumario de todas las experiencias que vivimos a lo largo de él. Y es que después de conocer el lado más salvaje y corrupto de Nueva York, la visión romántica de la ciudad se transforma en un escenario realista al que solo es posible aproximarse de dos maneras: lo tomas o lo dejas. En mi opinión, la banda decidió cerrar con Take It or Leave It por la misma razón que decidió abrir con Is This It. Ambas canciones son una imagen impactante de lo que fue vivir en una de las épocas más salvajes para Nueva York. Por supuesto que hoy en día la ciudad es más segura y se volvió el epicentro de la cultura pop gracias al boom de los 2000, pero los Strokes vivieron en ella mucho antes de que fuera bautizada como una jungla de concreto donde los sueños se hacen realidad. Y su visión es sin duda una de las más acertadas cuando se trata de la experiencia neoyorquina. Is This It definió el rumbo de la escena alternativa en el nuevo milenio, y quizá también fue la última gran pieza de arte que nos regaló la ciudad, antes de perder para siempre la poca inocencia que le quedaba. Por ello, en su 20º aniversario, no hay mejor manera de viajar en el tiempo que escuchar Is This It y recordar los años en los que aquella salvaje Nueva York todavía se sentía como nueva. Porque puede que el mundo jamás vuelva a ser el mismo, pero mientras tengamos a los Strokes, siempre tendremos una manera de volver a la Gran Manzana y explorarla al alcance de unas notas.